akuluakulu tikaona chithunzi chimene chikusewera pa skrini pathupo adona amenewo zikuoneka kuti anali ndi wantchito wa pakhomo nde zikuoneka kuti imene amapanga terminate contract ya wantchito ameneyo zinthu sizinayende bwino nde iwo anatenga footage anajambula footage imeneyo ikupanga trend masamba anchezomu nde pameneno contract amayipanga terminate adonawo pasowekatu molo komanso legal ethics kuchokera kwa adona amenewo makamaka mene ampangira hando mzimayi wantchito amenewo. Tate ntioneko zimene anayankhula adona amenewo kenako tipitireni nkhaniyi kotino tithe kuyitsata bwinobwino. Mwandimeyandikire nchaine ndakuuza zoti muvulekire nchaine mwandimeyandikire nchaine mwandimeyandikire nchaine mwandimeyandikire nchaine chili chose chimumayira bano chili chose chimumayire nyimbo mwanga muno ndimapanga ligodi zimezo muziwe ndeniyo munyamuke ndikuti nyamukani ndikuti nyamukani munimenyandikire chifukwa munimenya chifukwa chani ndikite ndetakuza zoti vulani tu nde munimenya chifukwa cha muli mphamvu yonimenya chitenje muli mphamvu yonimenya chitenje muli ndi mphamvu yonimenya ndichitenje ani muli ndi mphamvu yonimenya ndichitenje muli ndi mphamvu yonimenya ndichitenje gibo gift tabwera kuno muzikhala ndi Yesu mumtima nyamulani katundu wanu tulukani nyumba mwanga nditurukeni nyumba mwanga nditurukeni nyumba mwanga ndipase ndalama zanga ndipeleke kuti ndipeleke kuti ndipeleke kuti ndipase ndalama zanga nditurukeni nyumba mwanga waona maya akuti ndimenya ndichitenje ndilaka abasi andimenya ndichitenje apa ndauza kuti fulani ndimenya nacho kumasawa panga ichi ndakacho nchineyo ndi anyamula chitenje ati ndi ndichitenje kuma ndimenya neyo undimenya ndichitenje vache changa ndakupangani kuti ndipo ndikumbira Mulungu iwasinaona kumenya ndichitenje bale ne chichilika njana manje gift sinaona kumenya ndichitenje wantchito akamenya bwana kenchirenje mukati menya ndichitenje ne nyumba mwaine iwe tulukani nyumba mwanga tulukani nyumba mwanga sindingakambena usili chose ngati kufuta vitani ku polisi ayi tulukani nyumba mwanga tulukani nyumba mwanga ndeni kuti nyumba mwanga munamo tulukani giba istengani tulukani nyumba mwanga nti sindingakambena chinthu chose nyumba mwaine anti tulukani nyumba mwaine tulukani nyumba mwanga ayi awa watuke nyumba mwaine kayi ndetikambirana bwino anti tulukani nyumba mwaine ndetukani nyumba mwanga tikufuna nyumba mwaine mutuluke nyumba mwaine mutuluke iwe tabwesa foni yako taimpe bambo ayi abweya zapa sindalama yawa nyumba mwaine mutuluke nyumba mwaine tuluka tulukani nyumba mwaine gibobwesa foni yako mukati menya ndichitenjene iwe ndiwo maboza zimayoyipa iwe zimayoyipa ndimakhala nda ntchito ndipo simukakhala zino maida awiri tulukani nyumba mwaine ulandira iwe tuluka ndatuluka koma ndifuna ndalama zanga ndetuluka tuluka ukakamira chani basi ndalama zipita tuluka chimisana mjanga chabwino taona komanso tamva zimene ayankhula adona amene komwe yankhulatu wantchito amene ndi wachizimayi monga amene taonera pamenepo. Of course tinatha kuyesesa kuti tione bwinobwino makamaka pamene adonawo awupanga claim kotino amayo anawamenya adonawo ndi chitenje potengera ndi mmene akupangira claim komano pamenepo potengera ndi footage imeneyo sanaonese kuti zinachitikira kuti kono umene zaonesera pamenepo ndekutino amayi antchitowa anavala chitenje chomweno ndi cha adonawo komano zikuoneka kuti approach imene adonawo anatenga pa amayi antchitowa si yabwino. Ithaso kutsatira bwinobwino mmene conversation imeneyo ikuyendera zikuoneka kuti adona amene wandozimva kwambiri komanso ndi ovuta potengeranso ndi response ya mkulu amene kuti kandi gibo zimangovuta komano pamafunayo pakhale dialogue bwinobwino osatinso zojambula kujambula kukhako ndi mlandu chifukwa mmene ajambuliramo
chifukwa zikuoneka kuti ajambula okha adonawo opandanso consent ya amene amajambulidwa amayi antchitowa. Zimenezo ndizophwanyanso malamulo makamaka tikatenga ma legal ethics potengera ndi Employment Act ya 2000. Employment Act imeneyi imanena zona kuti ethically antchito amene ali ogwira pa khomo ma domestic work amene akupangidwa treat ngati ma professional sizifunikira kuwapanga treat ngati akapolo. Nde tikatenga scenario imene yachitikira papa titha kunena zona kuti pasowa respect for human dignity potengera ndi imene apangira treat adonawo kuwapanga treat amayi antchito no matter kuti ndi wantchito wapakhomo. Komano respectful communication imafunikira kwambiri chifukwa ifeyo tikapereka ulemu antchito ajanso amaperekanso ulemu. Komanso amene amapangira terminate contract ya amayi amenewa ikuoneka kuti sanatsatenso malamulo kaya ndiye kuti anayankha motani komano popanga folo mmene anayankhira amayi amenewa zikuoneka kuti anayankha ndithu mwabwinobwino. Adonawa anangokhala chabe ndi zifukwa. Nde tikatenga ndi malamulo zimene achitaziso ndizophwanya malamulo chifukwa chonena kuti amene akuwapasa masiku 30 kenakono azipanga terminate contract yawo. Mmene apangira terminate contract panepa amene akupanga zimenezi atakhala zona kuti amayi amenewa anaba kapena atakhala zona kuti anali virus amayi antchito inali njira ina pamenepo summary dismissal imatha kugwira. Komano potenga ndi response ya amayi amenewa zikuoneka kuti panalibe violence ina iliyonse imene anachita. So nkhani ndionera kuti amene timakhala ndi antchito ogwira m'makomo mwathu umunthu umafunikira kwambiri. Sizikuthandiza zoti akhala wantchito ndiye kuti ndikapolo titha kumuyankhula mwina mulimonse kapena kumpanga treat mwina mulimonse. Zimenezo ndizosafunikira. Ndi zimene achita adona panepa zinthu ngati zimene zofuna kumaziyankhula ndithu osati tizingokhala kumanga ozionerera zikumachitika. Anthu antchito m'manyumbamo sizoti ngati nditi ndalama tena take ndiye kuti antchito akhale akapolo. Zimene sizoona. Ngati Mulungu atidalisa ndi kenakake tikuyenera kumayamika ndithu pa zifukwa za zimenezi ndipo mdaliso umenewo ukhalenso mdaliso kwa anthu ena osati chikhale chitonzo kwa anthu ena kuti feti nditi machenji tina take ngati mene akuchitira amayi awawa. Angokhala nditi machenji tina take kumapeto wake basi antchito azikhala ngati akapolo. Zimene zosemphana ndi malamulo komanso pachikhalidwe ndi zinthu zoyenera kuti sitikuyenera kuti zizipanga accommodate. Zimene zimachitika si m'manyumba mokhamo ngakhalenso m'maofesimu anthu ena ake antchito amatenga ngati akapolo. Zimene ndizosemphana ndi malamulo antchito. Even m'maofesi monena kuti tonse talimbidwa ntchito bwinobwino ndi antchito kandi organization kachani pali mabwana ena ake chifukwa choti ali ndi mphamvu ndi amazitenga ngati ali pamwamba pa china chilichonse. Zimene zosemphana ndi malamulo. Tiye ndithu tilemekezane tipangane treat bwinobwino ngati anthu. Pajatu pali mawu amanena zonena kuti moyo uli ngati perete akangoti about 10 umatembenuka. Nde kumasamala ndithu mmawa chifukwa adonawa sota ndi ndalama angokhala nditi machenji tina take. Kuli anthu a ndalama kunja kuno komano amapanga value antchito ngati munthu osati ngati kapolo kapena kuti ngati chinyama china chake choti mwina chilibe uzimu chani ayi. Ndi adona kumene muliko muphunzire kukhala bwino ndi antchito sizoti ngati mwini machenji ndi kuti antchito azikhala akapolo ayi. Ngati simufuna kulemba antchito zigwirani nokha ntchitozo osati anthu ena ake azikhala akapolo. Zimenezo ndizosalondola ngakhale tikapita ku malamulo a dziko lino ma labor laws. Zimenezo ndizophwanya malamulo komanso footage imene munatengayo zonsezo ndizophwanyanso malamulo chifukwa choti munatenga footage without consent ya adona amene machosa ntchito. Nde mind your behavior. Mwenato mwene maganizo pa nkhani imene ngati maganizo amene alipo fotokoza mu comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu. Tisayiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 kuti nkhani zambiri zikamachitika ndiye kuti zitha kutifikira mosavuta.